Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Chaste ase, etia round up news junai dibo. Nagaland aru Assam laga Governor Professor Jagdish Mukhi pra aji Saint Joseph University Chumukedima laga faculty aru students khan logote university laga campus te interact kurishe. Interaction thakia homoi Governor pra Saint Joseph University tu North East laga bitor te one of the fastest growing university ase koishe, aru students aru faculty khan ke life te challenges khan tu grow hobole karne opportunities lobi koi kena janai dishe. Aibi etia detail report ami khan laga reporter Jivan Rai logote sabo. Hi, I am Bettina Vashi, Assistant Professor from the Department of English. So today we had a very good session, an interaction session with our governor, Professor Jagdish Mukhi, and he had interacted with the students and faculty of Saint Joseph University. It was quite informative and a very knowledgeable session. The university has 19 departments altogether. The total strength would be 3,000 something. He specifically had encouraged the university because if you all know, the university was established in 2016 and how rapidly, yeah, the infrastructure has been growing, specifically when it comes to this university, we have enrolled so many, the total strength of the students are also quite high, and with that we have expanded different departments. There are also few diploma courses. So yeah, the government has encouraged the university in doing what it has been doing, also encourage the students and the teachers for their achievement, because comparatively, according to him, he said that this university is one of the fastest growing university in Nagaland. Nagaland aru Assam border area te thaka Balijan C Khan Basti te Karbi Anglong Autonomous Council pra January 30th te eviction drive kurna bishi Naga families khan ke displace kurna thaka humoi aji Western Sumi Kukami Hoho Balijan C Khan Basti te punje kina affected Nagas families khan ke mudot kurishe, kha saman khan donate kurna. WSKH pra bi state sorkar ke Assam sorkar logote mili kina necessary steps aru joldi case settle kuribole urge kurishe aru affected tribal families ke bi assistance dibole appeal kurishe. Aibi detail report sabo reporter Adona logote. Ami Western Sumi Kukami Hoho laga vice president ase. Aji ami khan yate Balijan bosti te ahibo para tu Bihuto Yaptham president leadership niche te yate ahise. Itu ami khan laga general secretary ase. Aro itu ami khan laga judicial advisor ase. Aro yate kiman jon bohi ase, sob ami khan Western Sumi Kukami Hoho laga executive ase. Aji ami khan yate ahibo para tu, itu Balijan bosti te ami khan Naga man kiman thaki ase, sob Assam government hi ghor eviction kuri kena, bahar te thaki kena dukh pa nimite, ami khan olop chawal sobji khan tai khan te motob kuribole ahise. Kile mani Naga man kiman jon yate Balijan bosti te ase, sob tu nije hi, nije pocket pra poisa pra mati itu side kini kena bohai ase. Hoile bi Assam government tu itu nije pocket pra kini kena thaka tu hands up nokuri kena court laga stay order bi nasai kena jobordost enika ghor sor bhangai di kena bishi dukh pa nimite ami khan itu ke olop sabole Naga man khan motob kuribole ahise. Itu nimite ami khan laga bhabina tu ami khan state government bi itu Balijan te Naga man kiman ase itu khan te motob kuribo lage koi kena ami khan itu bi appeal kuri di ase. Aji ami khan yate aha tu relief nimite ahise. With this connection, ami khan ekta kobole mon thaka tu, hoi, Balijan C Khan Bosti officially 112 years hoise. Naga aro Karbi Brotherhood dada bhai mili kena aji tak, this is the first time inika hoise. Poila jinika mili kena ahise, inika thakibo dibo nimite ami khan appeal kuri ase. Kile koile, hoi, kiman kamai hoise, bikir kura nimiti kinise. Kun bi forcefully occupy kura nai, aro peaceful kini kena peaceful iman sal ahise. Patta thaka nimiti bikir kura laga malik khan bi ase. Tai khan, ami khan bikir kura nai, koa nai. Patta government pra patta dise, patta dia karne bikir kurise, patta nathaka le nakinibo. Enika hoi kena before India independent, British time pra yate patta pai kena thaka establish kura ase. Yate chairman, community, tribal, sob manu tribal ase. Tribal laga chairman, secretary bi yate ase. Mili kena thakile bishi khushi. Etu karne kinika kuri kena milibo lage, kinika kuri kena peaceful hobo lage, sob ekelog thaki ase, immediate neighbor ase. Na mili kena thakise koile bishi dangor problem ulabo. Titya hoile ami khan sob digdar, khushi napai, aram pura nathakibo. Etu nimite para tak ke hoise, etu ami khan, etu hi last kuri kena peaceful kuribo nimite ami khan appeal kuri ase. State government bi initiate kuri dibo lage. Naga manu ase, aro Assam hobi tribal ase, iki ase, ekelog kinika ahise, enika thakibo lage koi kena ami khan wishing sim ki kami ho, state government, both state government appeal kuri ase. Ami Western Sim Kami Ho laga advisor, ami bi ekta duita kotha kobole mon thaka karne koi ase. Pre notice di kena thakile bi nathakile bi, more than 110, 20 years hoise yate settle kura. To ki karne achanak pura itu kuri ase, itu tu bhal nai. Itu karne Western Sim Kami Ho yate aha tu, ami khan tu Balijan area te kiman bosti ase, Western Sim Kami Ho tu apni khan logote ase. Kitia kitia hoile bi ami khan tu apni khan logote ase dei. Apni khan logote bohibo, ki ki laga rasta te hoile bi apni khan ke support kuribo koi kena itu olop kotha koi di ase. Sabse pehla itu ama dignitaries, leaders from Kami Hoho, ekta ekta para ami sob naam kobo napare, itu pura commonly sob ke dangor respect aro thanks di ase. Apni khan kot kot thakile bi ama khan Naga manu ase koi kena bisari kena ama khan ke recognition dia karne, on behalf of ama Balijan khan bosti te thaka sob naam pura apni khan ke dangor respect aro ekta apni khan iman sacrifice kuri laga thanks ekta di ase. Ami khan yate tu illegally force pura ahi kena occupy kura nohoi, kintu kuntu poila pura tai khan dominate kuri kena, tai khan itu bosti establish kuri kena ase, tai khan pura loi kena boha hoi Naga manu tu. Naga manu yate thaka khan tu almost 80% tu hoile tu pensioners. 30, 40 years government service kuri thaki kena mati pa pura yate olop hoile bi kini kena yate Dimapur osor ase, yate pura bohi kena bacha khan ke porabo koi kena yate bohi kena etu tai khan ke yate pura ki parise, nijor ki parise etu develop kuri kena bohi ase. Ami ekta dangor biswas ase, our brothers Karbis, ama khan jinika poila pura ki logote aise, aro milai kena ami khan sob tribal manu ase, iki logote aro milai kena jabo paribo neki koi kena ami 30 te eviction hoise hoile bi etia tak ami ekta dangor biswas kuri kena etu jai ase. Etu pura etia koa nishina ami khan sob mili kena kinika kuri kena bhal kuribo. Aro specially ama Kami Hoho khan ke bi moi aro appeal kuri ase, apna khan bi etu mission aro ama government, Nagaland government hobi, Assam government hobi, aro KAAC khan ke hobi, apni khan morom pura ama khan bosti, aro specially not only ama bosti hoile bi ama border area te Naga manu bishi ase, etu khan kinika kuri kena coexistence kuri kena Naga Karbi milai kena thakibo paribo, etu hisab te apni khan goodwill mission etu kuri dibi koi kena etu bi on behalf of ama bosti sob nam para apni khan ke bi etu request kuri ase. Finally, ami khan court tu jai ase, kintu frankly kotha, court tu jai ase, court verdict laga ki hobo nohobo najane, kintu ami khan laga life tu sob yate settle kuri kena ahise. Etu pura ami khan tu murile bi yate pura hi muribo, kintu ami khan yate pura aro kot jabo? Etu pura ami khan tu hoile tu ama khan yate jiman manu ase, ami khan tu yate pura aro dusra jaga nai. Yate ki paise etu loi kena yate banai kena bohi ase. Etu pura murile bi yate pura hi muribo, kintu ama khan tu hoile tu yate pura tu jabole naparibo koi kena etu bi janai ase. Etu pura apni khan sob milai kena ama khan goodwill mission ke kam kuri dibo lage koi kena sob ke request kuri ase. January 30 te Karbi Anglong Autonomous Council khan pra etu achanak yate Balijan C Kam bosti te ahi na eviction kuri kena thake homoi. Aji Western Sumi Kukami Hoho khan pra ahi kena aji etu affected Naga families khan ke etu materially etu chawal sabji khan etu ahi kena taikhan relief ekta program banai kena aji etu evicted families khan ke aji modot kurise. Aro Western Sumi Kukami Hoho la side phale pra bi etu Assam government aro Nagaland government ke bi appeal kuri kena etu mamla tu jaldi settle kuri di kena peacefully duijon laga states majot te bi etu peaceful thakibo nimite ekta appeal kurise. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Hare with camera person Seivile for Hornbill TV, Dimapur. Desh laga alag jaga khan logote mili kena Nagaland state pra bi aji Intensified Mission Indradhanush 4.0 tu launch kurishe Kohima te. IMI 4.0 tu tinta round pra shuru kuribole ase. February 7th, March 7th aro April 4 te aro state laga district sob te thakibole ase. Bacha sob pra full immunization tu pabo karne Kohima Chief Medical Officer Dr. Vizokholu Theyo pra bacha aro pregnant maiki kun khan COVID pandemic homoi vaccine miss hoise, tai khan karne focus kuri kena IMI 4.0 tu launch kuri dishe. 92 saal legendary singer Lata Mangeshkar laga honor te sorkar pra postal stamp issue kuribole ase koi kena Union Minister Ashwini Vaishnaw pra koishe. India Today Budget Round Table te minister pra kotha kuria homoi India laga Nightingale karne appropriate honor tu stamp hobo koi kena koishe. Legendary singer Lata Mangeshkar jua Sunday din te Mumbai laga Breach Candy Hospital pra murishe. Prime Minister Narendra Modi Monday te ekta video conference pra Uttarakhand te assembly elections karne rally lua ke address kurishe. Utu address kura homoi Modi pra BJP laga double engine sorkar utu state te aro bi ahibole ase koishe. Aro Atal Bihari Vajpayee laga time te Uttarakhand state banai dia bi yaad dilaishe opposition ke attack kuria homoi. वीर को नमन करता हूं, जिन्होंने उत्तराखंड की धरती से प्रेरणा लेकर देश के लिए अपना सर्वोच्च बलिदान दिया। भाइयों और बहनों, ये चुनाव उत्तराखंड राज्य का सपना पूरा करने वाले और उत्तराखंड के निर्माण को छल साजिश से रोकने वालों के बीच में है। एक ओर भारतीय जनता पार्टी है, जिसने अपनी सरकार में आने के तुरंत बाद अटल बिहारी वाजपेयी जी के नेतृत्व में उत्तराखंड राज्य बनाया। Karnataka te olop din age choita college students khan ke hijab lagai kena class ahibole nadia nimte protest shuru kura te state laga college bishi te spread hoishe. Etu laga protest te Hindu student khan pra saffron shawls lagai kena class attend kura dikhi paishe. Utu jamla bishi din jai thaki ase. Utu laga opor te aji Karnataka sorkar pra students khan ke hijab lagai kena college te ahibole faisla luishe. Hoile bi tai khan alag classroom te thakibo koi kena janai dishe. section जो है 15(1), आर्टिकल 15(3), इसके अगर अंदर हम देखेंगे, इसके साबित करता है कि हम जो है अपना हिजाब डालकर या जो भी ड्रेस कोड हमारा है, हम वो पहन कर जो है हम अपना एजुकेशन हासिल कर सकते हैं, तो इसमें नुकसान क्या है? इससे पहले बहुत सारे जो है मुस्लिम लीडर्स जो हैं, लेडीज जो हैं, स्कॉलर्स बनी हैं, डॉक्टर्स बने हैं, मेडिकल फील्ड के अंदर हैं, इंजीनियर हैं, उन लोगों से किसी को नुकसान नहीं पहुंचा, तो आइंदा आने वाली पीढ़ी को कैसे नुकसान पहुंच रहा है? हम तो हिंदुस्तानी सभ्यता और कल्चर को फॉलो कर रहे हैं, तो इसमें क्या नुकसान है? बस यही हमारा ये है, मुतालबा है कि हमको जो है इंसाफ मिलना चाहिए और सर ढांक कर चाहे हो, हम यूनिफॉर्म फॉलो करते हैं, हम कोई अश्लीलता नहीं दिखा रहे, पूरे बदन को ढांक रहे हैं, पूरे जिस्म को ढांक रहे हैं, शरीर को ढांक रहे हैं और बस एजुकेशन हासिल करना चाह रहे हैं। अगर इसमें कोई नुकसान है। NICSE is the only institute in Nagaland with super infrastructure and is the largest institute not just in Nagaland but in entire Northeast. General studies is a major part of the syllabus and needs thorough coverage of history, Indian polity, Indian economy, and geography. All GS faculty at NICSE are from Delhi because you deserve nothing but the best. It has top faculties of Nagaland to teach Nagaland aspects. No one else can teach us better about our people and our land. Tests are important. At NICSE, highest number of prelims and mains test series are conducted. We have unmatched track record of best results since 2013. NICSE is soon to be 10 years old in Nagaland. 10 years of success. 10 years of trust. 10 years of service to Naga youth. 10 years of number one. Uttar Pradesh Assembly election thakibole olop din he bachi kena ase. Utu laga opor te West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee pra Akhilesh Yadav ke support kuri kena UP elections te Samajwadi Party pra jitile bhal ase koi kena koise. जो लड़ाई कर रहा है, उसका साथ में सबको साथ देने का आज जरूरत है। मैं चाहती हूँ कि बीजेपी हारे, समाजवादी पार्टी जीते, यूपी को आगे दिशा दिखाने के लिए। इसी के लिए मैं असेंबली में एक भी सीट में नहीं लड़ रहा हूँ, लेकिन तब भी मैं जा रहा हूँ उसको moral Aji Monday din te Centre pra Supreme Court ke koise COVID-19 vaccination karne CoWIN portal te Aadhaar laga registration tu mandatory nohoi koi kena Ministry of Health and Family Welfare pra Justice DY Chandrachud aru Surya Kant laga bench ke janai dise. Vaccination karne passport, driving license, PAN card, voters card, ration card, utu te ekta identity document thakile hobo. CoWIN portal te COVID-19 vaccination administer kuribole Aadhaar mandatory ase koi kena claim kura te apex court pra submission tu sai kena dispose kuri dise. Union Personnel, Public Grievances and Pensions Minister Dr. Jitendra Singh pra jua kali announce kura tu Central Sorkar te full office attendance tu aji pra shuru hobo aru employees sob exemption nathaki kena office attend kuribole lage koise. Tai pra kowa tu utu decision lua tu pandemic situation laga review lua piche te loise. Utu logote COVID cases bi komti hoi ase aru positivity rate bi giri ase koise. Tai pra kowa tu head of departments pra ensure kuribo ki employee khan tu face mask lagai kena COVID appropriate behavior tu follow kuribole. Aji Monday din te Union Health Minister Mansukh Mandaviya pra Intensified Mission Indradhanush 4.0 tu launch kuri dise. Utu laga launching program te Health Minister pra koise, Prime Minister Narendra Modi pra vaccination coverage tu 90% hoi dibole mon ase, etu karne state aru center pra bi thik se kam tu kuri ase. Etia tak te 170 crore COVID-19 vaccine doses tu desh te administer kuri kena ase koi kena Health Minister pra janai dise. प्रधानमंत्री जी चाहते हैं कि ये कवरेज 90% होना चाहिए, इसलिए अभी हमें मंजिल तक पहुंचने के लिए सामूहिक प्रयास करने की आवश्यकता है। और ये सामूहिक प्रयास इसलिए भारत सरकार कार्य योजना तय करती है, वैक्सीन प्रोवाइड करती है, वैक्सीनेशन के लिए सही ट्रेनिंग दी जा सकती है, लॉजिस्टिक प्रोवाइड करने में सहयोगी हो सकती है, लेकिन सचमुच उसका इम्प्लीमेंटेशन तो स्टेट में ही होना है। स्टेट और सेंट्रल दोनों साथ में मिले और प्रधानमंत्री जी ने सबका प्रयास भी सूत्र जोड़ा है। Bharatiya Janata Party President JP Nadda pra February 7 din te poll bound Bageshwar Uttarakhand te public rally address kurishe. BJP President pra public khan ke urge kurishe ki tai khan laga vote tu leaders khan poll promises kura piche te hi cast kuribole koishe. BJP he ekta political party ase kun proudly tai khan laga leaders pra bhal kam kura kobo pare. ये भारतीय जनता party की विशेषता है कि चुनावी सभा में जब हम आते हैं तो हम ही एक पार्टी हैं और हमारे ही नेता हैं जो मंच पर दम से कह सकते हैं कि ये हमने किया है और ये हम करेंगे, ये हम कह सकते हैं कि गांव-गांव में जाओ तो वोटर को बोलो कि आपको वोट देने का एक ही अधिकार है और उस अधिकार में एक ही आधार है। अधिकार आपका है, आधार ये है कि आज कोई पार्टी, आज कोई नेता कुछ ये कहे कि मैं ये करूंगा, तो उसको हमेशा इस बात पर तौलना कि उसने पीछे क्या किया है, वही तय करेगा कि वो आगे क्या करने वाला है। Uttar Pradesh polls agete Chief Minister Yogi Adityanath pra February 7 din te Bijnor te Jan Chaupal program organize kura te address kurishe. CM Yogi pra state laga opposition parties opor dig kuri kena koishe ki kun manu vaccine opor rumor spread kuri ase, utu opor tight slap dibo time aishe koina. Appeal है, अगर 100% लोग vaccine ले लिए हैं, तो भाइयों बहनों, जो लोग वैक्सीन के खिलाफ दुष्प्रचार करते थे, जो लोग आपके जीवन के साथ खिलवाड़ कर रहे थे, कहते थे ये मोदी वैक्सीन है, बीजेपी वैक्सीन है, आज समय आ गया है, अपने वोट की कीमत से उन चेहरों पर तमाचा मारिए और बोलिए, ये मोदी वैक्सीन और ये बीजेपी वैक्सीन ने ही हमारी जान को बचाया है इस महामारी में। Uttar Pradesh polls laga agete Chief Minister Yogi Adityanath pra February 7 din te Bijnor te organize kura Jan Chaupal program te address kurishe. Yogi Adityanath pra Samajwadi Party, BSP opor dig kurishe aru claim kurishe ki Uttar Pradesh te poila laga regime houses nishina nahoi kena electricity to state te sob ghor te punjishe koishe. पहले बिजली मिलती थी, आज तो बिजली मिल रही है ना। भाइयों बहनों, सपा बसपा के लोग अंधेरे में रहने के आदी थे। एक कहावत है ना, चांदनी रात चोरों को अच्छी लगती है। वे डकैती इसी में डलवाते थे। विकास के कार्यों में डकैती हो, अराजकता हो, राहजनी हो, छिनैती हो, ये उसी अंधेरे में वे लोग डलवाते थे। लेकिन आज बिजली की रोशनी से हर घर जगमगा रहा है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने गरीब को घर भी दिया, हर घर तक बिजली भी पहुंचाया, हर घर तक रसोई गैस का कनेक्शन भी पहुंचाया और 15 करोड़ गरीबों को फ्री में राशन की सुविधा का लाभ भी किसी ने दिया है। ये प्रधानमंत्री मोदी जी के कारण प्राप्त हो रहा है। Bollywood star Akshay Kumar to Uttarakhand state laga brand ambassador hoishe aro February 7 din te tai state laga CM Pushkar Singh Dhami ke tai laga residence Dehradun te log paishe. CM Dhami koi ki tai khan Akshay ke utu proposal to dishe kuntu tai accept kurishe state laga brand ambassador hoi kena kam kuribole. ब्रह्म कमल बनाया यहाँ का, हमारा प्रदेश का जो पुष्प है। यहाँ बल्कि मैं तो कहूँगा कि काफ़ी लोग आएंगे यहाँ शूटिंग, वैसे भी आते थे, और भी लोग आएंगे यहाँ शूटिंग करे, रोज़गारी बढ़े, काम चले। इससे, जैसे कहा कि इससे खूबसूरत जगह मैंने नहीं देखी। हम इतने बाहर देशों में जाते हैं शूटिंग करने, स्विट्ज़रलैंड गए, लंदन गए, यहाँ वहाँ गए, लेकिन ये एक रॉ नेचुरल जगह है और देव का घर है ये। अक्षय कुमार जी एक कलाकार के साथ साथ वो एक बेहद अच्छे इंसान भी हैं और उनका जो समाज में और राष्ट्र के लिए जो योगदान है, बहुत बड़ा है। हर चैरिटी में, हर किसी आपदा में, मुसीबत के समय में हमेशा वो खड़े होते हैं। हमने उनसे कहा है और उन्होंने हमारे प्रस्ताव को स्वीकार किया। आगे वो उत्तराखंड के लिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में भी वो काम करेंगे। Sir, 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 Akshay जी। Etia karne imane hobo, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.